A na i ddechrau rhannu sgrin fi. So... Pawb yn gallu gweld sgrin fi? Gret, briliant. So, ia. Mae siŵr fod rhan fwyaf o'ch chi wedi cael y cefndir yn barod. Mae Trefi Smart Cymru yn brosiect wedi ariannu gan Llywodraeth Cymru ac yn brosiect ar led y wlad i gyd. Da ni rwan yn yr ail rhan o'r contract, so da ni wedi bod yn canolbwyntio ar hyrwyddo defnydd o dechnoleg a data ar gyfer adfywio strydoedd fawr. Rwan, da ni eisiau rili canolbwyntio ar helpu busnesau i cael y bydd allan o'r technoleg yna. So, da ni'n cychwyn fesul sir, so Gwynedd yn gyntaf. Dwi yn blaena, so obviously mae Gwynedd yn cael preferential treatment, ond peidiwch â deud wrth y gweddill. So, da ni wedi gwneud dwi ar y cyflwyniad wrong, dwi ar yr un Saesneg. Na, dwi just heb cyfieithu y sleid gyntaf. Okay, embarrassing, yeah, let's get that out of the way with. Sorry. So, yeah, no ni cyfran gyflym, what is a smart town? Sut mae'r technoleg yn cael ei ddefnyddio yn Gwynedd? A pa fath o dechnolegau eraill a cyfleoedd eraill sydd ar gael. A wedyn, sut fedrwn ni symud ymlaen? So, dwi rili eisiau dod allan o'r sesiwn yma yn gwybod sut fedrwn ni helpu chi a gobeithio setio cyfarfod i fyny i weld sut fedrwn ni helpu chi ymhellach. So, just yn sydyn, os da chi ddim yn nabod ni'n barod, mae Menter Môn yn menter cymdeithasol sy'n gweithredu yn Môn a Gwynedd, ond hefyd ar draws Cymru i gyd. So, dwi yma hefo het Trefi Smart, ond obviously mae lot o gwaith yma wedi cael ei wneud trwy Smart Gwynedd a Môn, sef prosiect sydd wedi gyllido gan Cyngor Sir Gwynedd a Môn. So i ddechrau, beth ydy Tref Smart? So mae yna lot o gwahanol ffyrdd o ddiffinio Tref Smart. Y ffordd da ni di diffinio fo ydy defnyddio dulliau electronig, so synfyrddion, WiFi, pethau fel i gasglu data, a wedyn cael mewnwelediadau o'r data yna i rheoli'r tref yn well. So, i rheoli adnoddau, gwasanaethau, mwy effeithlon, a jyst i wella y ffordd mae pethau'n gweithio yn gyffredinol ar draws y dref. So, dros Cymru rwan, mae'r prosiect yma wedi cael ei gyllido gan Llywodraeth Cymru, ond trwy y prosiect Trawsnewid Trefi. Mae'n dod o dan agenda adfywio. A dros y 2 flynedd dwytha, da ni wedi ymgysylltu fo dros 130 o drefi. Mae yna lwyth o lefydd i wneud cynllunio digidol, a na i ddisgrifio pam bod hynna'n bwysig yn hwyrach ymlaen. So, da ni wedi cynnal gweithdai hefo dros 60 o drefi, gosod WiFi, i wneud strategaeth Ynys Môn Smart, a be da ni'n gweld rwan, a be fyddwn ni'n gweld hefyd yn y cyflwyniad ydy bod Trefi'n dechrau rhannu'r profiadau gret yma rwan i helpu gilydd datblygu. So mae hynna'n really cyffroes i fod yn rhanno. So mae'r broses o dod yn Dref Smart, dwi wedi rhoi mewn cylch, achos dio ddim really yn linear process. So, da ni'n lwcus yng Gwynedd, so rhan fwyaf o weithiau maen nhw'n wneud y gwaith ymgysylltu, wneud cynllun gweithredu, a wedyn maen nhw'n gorfod ffeindio cyllid i gosod y seilwaith. Da ni'n really lwcus fod y rhan fwyaf o'r gwaith gosod wedi cael ei wneud, wedi cael ei gyllido gan y cyngor. So, da ni mewn sefyllfa gret, da ni'n gallu cychwyn dall y data, cychwyn adio gwahanol technolegau fatha apps, mwy o synfyrddion, a dechrau troi data i fewn i benderfyniadau, sef bwriad y prosiect, really. So, da ni'n cychwyn mewn lle really cryf rwan. A y ffordd da ni'n neud hyn, da ni ddim just yn deud, da ni eisiau rhoi y technoleg yma yn y dref yma.
for the sake of it kind of thing. So da ni'n sbio'n holistic ar y dref a gweld be di'r heriau ac oes na ffordd o ddefnyddio technoleg neu jyst o mesur y problemau sy'n gallu helpu'r broblem. So pethau da ni'n clywed yn aml di pethau fatha dim digon o parcio, buses, trena, siopa gwag, gormod o bobl yn siopa ar-lein, a hyn yn cael effaith ar y stryd fawr, so agwedd bod na'n byd yna, bod y lle angen ailwampio. A mae hyn i gyd yn arwain at footfall isel, sydd hefyd yn gwneud y pethau yma i gyd yn waith. So dyma kind of y prif her da ni'n trio dod i'r afael a. A be da ni'n gallu wneud, heblaw am cyfieithu y sleids yn iawn, sori. So defnyddio data i gael tystiolaeth cardan o'r materion yma. A be mae hynna'n golygu ydy, os oes a broblem mewn un lle penodol, os da ni'n gweld mae yna does am lle wedi barcio, wel, trwy defnyddio data i ddangos faint o weithiau does na ddim rhywle i barcio, da ni wedyn yn gallu cyflwyno'r data yna i'r bobl sy'n gwneud y penderfyniadau. Da ni'n gallu defnyddio data i gefnogi ceisiadau am grantiau, a wedyn i mesur cynnydd unrhyw ymyriadau. So, os da ni yn llecho pres o'r broblem i trio ddatrys o, da ni angen gwybod fod hyn di gweithio, a mae defnyddio data yn ffordd really crio wneud hynna. O ran siopa busnesau, da chi'n gallu dysgu mwy am y fath o ymwelwyr neu cwsmeriad sydd yn yr ardal. So, er enghraifft, os swn ni yn mynd i agor siop ddilla, swn ni efo diddordeb mewn faint o bobl oedd yn dod i dref ar gyfer siopa, faint o merched rhwng yr oedran o'n i'n gobeithio gwerthu dillad i. So lot o pethau fel yna, na i fynd i fewn i mwy o manylion yn hwyrach ymlaen. Prif kind of cyfle, really, dwi'n gweld yn y brosiect yma ydy cael strategaeth farchnata fel tref cyfan, so cael y busnesau i weithio efo'i gilydd, rhannu cryfderau nhw, a cael strategaeth at ei gilydd. So, swnio'n really cheesy hefyd, o bod yn rhan o'r newid a peidio cael eich gadael ar ôl. Be mae hyn yn edrych fel yng Ngwynedd? So, hyd yn hyn, da ni wedi gosod yn y trefi yma i gyd ar y chwith. So, ar y map, y rei sydd mewn melyn, y rei sydd mewn oren, mae hein ar y gweill. Ella bod rhai o hein hefyd wedi cael ei osod, meddwl bod Abersoch newydd mynd yn fyw hefyd. Nes i anghofio dweud, sori, yn y cychwyn, os oes gennych chi unrhyw gwestiynau neu unrhyw beth ych eisiau codi tra da ni'n mynd trwy'r cyflwyniad yma, jyst dorwch llaw i fyny neu jympiwch fewn. Fydda i'm yn gallu gweld y chat, ond os da chi eisiau rhoi cwestiwn yn y chat, neith Nia dod o fo i fyny, a na i trio ngorau ateb y cwestiwn. So ie, fel o'n i'n dweud, mae'r prosiect WiFi wedi cael ei ariannu gan Cyngor Sir Gwynedd a wedi cael ei cyflwyno gan Menter Môn a cwmni o'r enw Code Garden. A'r bwriad ydy darparu gwasanaeth WiFi just ar y stryd fawr. So, dyn ni'n eisiau amharu ar WiFi, da chi ella yn darparu i'ch cwsmeriaid eich hunan. Da ni'n eisiau i bobl eistedd mewn caffi trwy dydd yn defnyddio y WiFi am ddim. So, dyna pam mae gennym ni y map sy'n dangos yr ardal. Mae hyn wedi bod yn broses really hir, fi'n siŵr bod Rhian a Nia yn ymwybodol o'r barriers i gyd. So, da ni yn hynod o ddiolchgar i'r busnesau i gyd sydd wedi cynnal pwyntiau mynediad, i'r bobl sydd wedi siarad hefo ni a jyst i helpu hyn dod yn ei mlaen, really. Dwi'n yn gwybod os di hyn yn berthnasol i'r rhai o'n chi sydd ar y galwad. Da ni yn cael problemau efo bobl yn cael siop i lawr neu yn plygio'r hwfr i fewn ac yn datgysylltu
y WiFi. So mae yn bwysig os oes a issue bod chi yn cysylltu efo ni a ddim just yn diffodd yr offer, achos mae hyn yn cael effaith ar y stryd. So os da chi ddim yn ymwybodol y ffordd mae'n gweithio, mae'r WiFi yn a kind of network anchor point, a wedyn mae'n bownsio off y gwahanol pwyntiau ar y stryd. So os mae yna un yn mynd i lawr, mae hynna'n cael effaith ar y stryd i gyd. So maen nhw i gyd yn dibynnu ar ei gilydd. A dyma enghraifft o un o'r mapiau. So, bwriad y WiFi, obviously, ydy rhoi y gwasanaeth, a da ni wedi cael feedback bod hyn yn gwasanaeth rili pwysig i bobl sy'n defnyddio banciau bwyd a falle mae yna tlodi digidol yn bodoli, so mae hyn yn gwasanaeth sy'n gallu helpu bobl. Ond hefyd, mae'n rhywbeth sy'n gallu bod yn berchen gan y gymuned. So mae'n cyfle i siambr fasnach neu mudiad cymunedol defnyddio y tudalen lanio i gael bobl at y gwybodaeth maen nhw isio. So, trwy bobl yn logio fewn i'r WiFi ac yn cytuno, mae yna opsiwn hefyd i cytuno i dderbyn cylchlythyr y dref. So, obviously, mae hyn yn rhywbeth da ni yn cynnig am ddim i'r trefi, ond mae angen i'r trefi cymryd mantais o hyn a penderfynu os nhw eisiau gwneud hyn i hynna'n. So, maen nhw'n gallu cymryd mantais ar farchnata trwy e-bost, ond mae angen wneud yn siŵr fod y gwybodaeth yma i gyd up to date, lle. So, dyma enghraifft rili da yn Bedd Gelert. So, fel ella ydych chi'n gwybod, does na ddim signal ffôn yn Bedd Gelert. So, mae lot o bobl yn gwneud defnydd o'r WiFi, a pryd maen nhw'n logio fewn, maen nhw'n gwneud beth maen nhw angen i logio fewn, a wedyn maen nhw'n cael at y gwybodaeth yma am Bedd Gelert. So, rili defnyddiol, maen nhw'n gallu rhannu gwybodaeth am y ddiwethaf, am tywydd, unrhyw beth rili maen nhw eisiau i bobl cael gweld. So, ym mhob tre, swn i'n meddwl, so hyn yn wasanaeth rili defnyddiol. A rhywbeth arall da ni'n cynnig sydd yn hollol am ddim i'r trefi ydy marchnata e-bost. So, wrth i bobl logio fewn, maen nhw'n rhoi yr e-bost i fewn a gwybodaeth, so maen nhw'n ateb 5 cwestiwn. So, da ni'n yn gwybod unrhyw gwybodaeth personol dyn nhw ddim yn rhoi i ni, ond os dyn nhw eisiau rhoi e-bost, oedran, gender, ardal, cod post, mae yna 5 gwahanol cwestiwn. Da ni wedyn yn gallu cysylltu efo nhw ar sail y wybodaeth yna. So, enghraifft, da ni'n gallu gyrru e-bost allan i pawb sydd wedi ymweld â'r tre o ardaloedd yn pellach, so da ni'n gwybod bod nhw yn twristiaid. Da ni'n gallu gyrru marchnata i dwristiaid yn unig. Neu da ni'n gallu gyrru gwybodaeth lleol at bobl sy'n byw yn yr ardal. So hyn yn gallu bod yn cynnig arbennig i gwahanol siopa, neu unrhyw wybodaeth am ddigwyddiadau sy'n dod i fyny. Dwi'n meddwl nath Pwllheli yr un allan am y siop Nadolig oedd gan nhw yn mynd ymlaen. A fel o'n i'n deud, da ni yn gallu darparu hyfforddiant i chi ddysgu sut i wneud hyn. So mae o yn broses eitha syml os da chi wedi cael profiad o defnyddio rhywbeth fatha MailChimp. Mae system Listmonk yn debyg iawn i hynna. So mae o'n integreitio i fewn i'r system da ni wedi setio fyny, a mae o hefyd ar gael yn Gymraeg. So da chi'n gallu gwneud hyn i gyd trwy'r Gymraeg. Da chi ddim actually yn gweld y cyfeiriadau e-bost, so dyma beth sy'n briliant. So ddim cyfrifoldeb GDPR arnoch chi. Da chi jyst yn gyrru'r negeseuon allan drwy'r system yma yn hollol saff. A wedyn da chi'n gallu mesur effaith yr ymgyrchoedd trwy fonitro nifer yr ymwelwyr. Neu glywch chi bach mwy wedyn. So ia, os da chi hefo diddordeb mewn wneud hyn, mae'r system yn barod i fynd os mae WiFi chi
yn barod i fynd. Mae'n siŵr bod rhai o'n chi mewn sefyllfa gwahanol. Ond mae yna hyfforddiant am ddim ar gael i chi, so cysylltwch efo ni neu dydwch wrthon ni yn y diwedd os da chi isio cychwyn y broses yma. So ie, dyma enghraifft o'r system logi fewn. So fel o'n i'n deud, agree to terms and conditions, a wedyn y cwestiynau yma. So mae yna ffordd mae hwn yn casglu data. So fel o'n i'n deud, y gwybodaeth mae bobl yn penderfynu rhoi i ni, ond hefyd, bob tro mae yna ddyfais symudol yn yr ardal, mae hynna'n cael ei gyfri fel person. So di hwn ddim yn ddibynnol ar bobl yn logi fewn i'r WiFi, mae jyst yn cyfri unrhyw laptop, ffôn, Apple Watch fel person. So, da ni'n gwybod fod y data ddim yn berffaith. Obviously, bobl yn ateb cwestiynau, mae hyn jyst yn dangos patrwm really a tueddiad. Diolch yn cynrychiolaeth o pawb sydd ar y stryd fawr. A sut mae hyn yn gweithio? So, dwi wedi deud hyn yn barod, do. So, os di'r ffôn yn yr ardal am mwy na 5 munud, mae'n cael ei gyfri fel person. Mae hefyd yn cyfri y faint o amser maen nhw yn yr ardal. A mae hyn yn hollol anonymous. So mae o'n cyfri y MAC address, a mae'n mynd trwy proses o hashing and salting. So mae'n amhosib cael yr original MAC address yn ôl o'r proses yna. A mae'r data yna hefyd yn cael ei ddileu ar diwedd y dydd. So yr unig beth da ni'n gwybod ydy y niferoedd a faint o amser. So da ni'n mynd cadw y data o gwbl wedyn. A mae'r data yma i gyd yn cael ei arddangos yn rhad ac yn ddim ar wefan patrwm. So os da chi'n mynd ar patrwm.io, mae yna ganllawia sydd wedi ddefnyddio y wefan. A da chi'n gallu cael mynediad at y data o 30 o leoedd ar draws y 2 sir. A fydd na mwy o lefydd ar draws Cymru yn fuan yn dod ar y platfform hefyd. So da chi'n gallu unau jyst sbio ar y graffia, gweld patrymau, neu fedrwch chi actually lawrlwytho data i fewn i Excel, neu beth bynnag da chi'n defnyddio i gael golwg mwy manwl ar y data. A mae yna tiwtorialau fideo ar gael i helpu chi wneud hyn hefyd. So dyma jyst golwg sydyn ar y dashboard. So pryd newch chi logio fewn am y tro cyntaf, da chi'n mynd logio fewn, da chi jyst yn mynd arno fo. Fyddwch chi jyst yn cael trosolwg o bob lle, so 3 kind of graff o bob lle. Fedrwch chi cael gwared o hynna a wedyn adio gwybodaeth da chi eisiau gweld. So jyst clicio ar y graffia da chi eisiau gweld yn fama. Ond fel o'n i'n deud, mae yna tutorials ar gael. A dyma'r fath o wybodaeth. So fel o'n i'n deud, y gwybodaeth pwysicaf a'r wybodaeth sy'n mwy kind of dibynadwy ydy data nifer ymwelwyr ac amser aros. Da ni hefyd yn dangos data o synwyryddion amgylcheddol. So mae hynna'n dangos humidity, temperature ac particulates, so llygredd yn yr aer. A y data demograffig, fel o'n i'n deud, y gwybodaeth mae bobl yn rhoi i ni pryd maen nhw'n locio i fewn. So dyma sut mae'r nifer ymwelwyr ac amser aros yn edrych. So dwell time yn Saesneg. A da ni'n gweld yn y graff yma, mae rhan fwyaf o bobl yn aros 5 i 30 munud ar y stryd fawr. Wedyn yn y gwyrdd, da ni'n gweld y rhai sy'n aros hanner awr i awr, 1 i 2 awr, a wedyn obviously yn mynd yn llai, da ni'n mynd mwy at 8 awr. So y bobl sydd yna am 8 awr, bobl sy'n gweithio yn y siopa neu gallu hefyd cyfri systema fatha CCTV weithiau. So fel o'n i'n deud, diolch yn hollol
hollol gywir, ond mae o'n dangos patrwm, a dyma beth sy'n rili diddorol i ni. So, da ni'n gallu gweld os da ni wedi gwario pres ar rhoi rhyw fath o ddigwyddiad ymlaen. Da ni'n gallu gweld, wel, mae hwn wedi bod yn ddyddiol achos mae bobl wedi aros am 2-4 awr. Neu os da ni wedi gwario pres ar adfywio'r dre, da ni'n gallu gweld wedyn bod hyn wedi cael effaith. Neu os mae yna Covid neu beth yn digwydd wedyn, da ni'n gallu gweld y ffôl yn mynd i lawr. So just dangos tystiolaeth, really, o bethau sy'n digwydd yn y dre. Bobl hefyd yn defnyddio'r data i weld beth sy'n cael effaith ar faint mor brysur. So, gwahanol gwyliau ysgol, ydyn nhw'n prysurach pryd mae gwyliau ysgol Cymraeg neu gwyliau ysgol Lloegr, faint o effaith mae'r tywydd yn gael. Da ni wedi cael rhai trefi yn sylweddoli, ella bod nhw'n arfer cau ar pnawn dydd Iau yn hanesyddol, ond actually wrth sbio ar patrwm mae pnawn dydd Iau yn brysurach na pnawn dydd Llun. So pethau fel la, just mae yna lot o kind of hunches am sut mae pethau, ond mae data yn gallu unai supportio hynna neu dechrau sgwrs am bod pethau ella ddim fel maen nhw yn edrych. So yeah, fel o'n i'n deud, posib downloadio hein fatha llun neu fatha actual spreadsheet. A wedyn, obviously, wneud bob fath o bethau hefo'r data. A pam bod hyn yn bwysig? So, o blaen oedd bobl yn mesur kind of ffyniant tre trwy faint o adeiladau oedd yn gweithio neu oedd yn wag. Rwan, footfall, so nifer ymwelwyr sy'n cael ei fesur mwyn penderfynu hyn. So mae hyn yn rhywbeth sydd yn dod yn mwy a mwy pwysig. Mae yna alw am y data er mwyn gwneud ceisiadau grantiau felly. So dyma pam fod hyn yn bwysig. Fel o'n i'n deud, mae'n rili diddorol cymharu y gwahanol footfall mewn gwahanol lefydd. So, da ni'n gweld, obviously, fod y trefi yma hefo patrymau hollol wahanol. Rhai o'n nhw'n brysurach yn ystod hanner tymor, rhai yn ystod hanner tymor Lloegr, rhai arall mewn hanner tymor Cymru. Da ni'n gweld pentre bach fatha Llanfestiniog o fama, ddim lot o bobl yna'n gyffredinol, ond wedyn diwrnod ffair Llan, mae yna 200 o bobl wedi bod yna. So mae hynna'n gret i fi, mae'n dangos bod yr holl waith mae'r gymuned wedi wneud i cynnal digwyddiad, di talu, ond ella bod bobl dal mond i aros yna tua 10 munud i hanner awr. So be sy'n nhw'n gallu gwneud yn wahanol blwyddyn nesaf i gael bobl i aros am hirach. So, cwestiynau fel yna, da ni'n gallu cael yn sydyn o'r data. Da ni'n gallu gweld fod gen Llangefni patrwm rili penodol, fod dydd Sul o hyd yn rili tawel. Ond be os fysa nhw'n rhoi marchnad dydd Sul, so hynna'n cael effaith? Neu ydy'r siopa yn llygad i le i cau ar dydd Sul? So, lot o gwahanol cwestiynau da ni'n gallu gofyn o fanna. Diddorol hefyd i trefi sydd yn ymyl i gilydd, so sa'n diddorol gweld, wel, ar y diwrnod yma, pryd oedd gymaint o bobl yn Llanfestiniog, oedd footfall Blaenau Ffestiniog di mynd i lawr, tybed. So lot o gwahanol pethau, so da ni'n edrych ymlaen i weld effaith y Steddfod ar y trefi Penllyn fydd ar patrwm erbyn hynny, so really diddorol, really defnyddio'r data yma. A yn bwysig deud hefyd, da ni'n sôn am trefi smart, ond mae lot o'r pethau da ni actually yn neud ddim yn pethau i wneud efo technoleg, so just defnyddio technoleg i fesur y pethau da ni ac i wneud penderfyniadau mwy smart. So fel o'n i'n deud, pethau yma sy'n gallu helpu denu mwy o bobl i'n stryd fawr, wedyn da ni yn mesur yr effaith. So just wneud yn siŵr bod profiad o ymweld â'r stryd fawr yn profiad positif i bobl, bod yna arwyddion clir, bod allan lan, bod yna ddigon o barcio, bod yna ella pethau mynd ymlaen ar y stryd fawr, treasure hunts, gwahanol digwyddiadau. So ia, ddim necessarily yn pethau smart, ond mesur effaith y pethau yma.
A dyma sut mae'r demographic data yn edrych. So fel o'n i'n deud, di'r data yma ddim necessarily yn cynrychioliadol, um, ond mae o dal yn ddiddorol. So fel enghraifft, Llanberis yn fama, da ni'n gallu gweld no big surprises, outdoor activity, di prif pwrpas ymweliadau yna, bobl ar gwyliau. Ond da ni hefyd yn gweld lot o bobl yn mynd yna i ymweld â teulu. Da ni'n gweld yr oedran bobl a pa iaith maen nhw yn defnyddio. Um, Mae hyn yn gwybodaeth rili really ddefnyddiol ar gyfer marchnata. So, o lle mae bobl yn ymweld â dref. So, da ni'n gweld mae Bedd Gelert yn cael ymwelwyr o bron iawn bob man, heblaw am y ddau sir yma yn yr Alban. So, be am wneud cynllun marchnata i anelu at y bobl sy'n byw yma, i trio cael nhw i ymweld hefyd. Neu be all rhywle fel Aberdyfi ddysgu gan Bedd Gelert i denu mwy o bobl o'r llefydd yma. So obviously mae'r data'n wahanol, mae mwy o bobl yn logio fewn yn Bedd Gelert, so maen nhw'n cael mwy o wybodaeth. Ond da ni dal yn gallu gweld y trend, so mae bobl Aberdyfi yn ymweld mwy o'r kind of canolbarth Lloegr. So, da ni'n gwybod hyn yn anecdotally anyway, mae jyst yn diddorol gweld hyn yn y data. Gweld os da ni'n gallu newid hyn trwy gwahanol amgyrchau hefyd. A wedyn, mae hyn, dwi'n meddwl, yn rili diddorol. So, bach o interactive question yma yma. So, mae'r graffiau yma yn dangos dewis iaith yn Aberdaron, Bedd Gelert, Blaenau Ffestiniog a Pwllheli. So, glas tywyll, rhai sydd eisiau gwasanaeth yn Saesneg a glas gola yn Gymraeg. So, yr un cynta, lle ydych chi'n meddwl sa'r un cynta'n gallu bod? Rhywun, rhoi. Aberdaron. Aberdaron. Ia, ia, dwi'n siŵr Aberdaron oedd hwnna. Yr ail un? Sorry, dwi'n gallu gweld. Pwllheli? Pwllheli, na. So, Pwllheli, actually, oedd un hefo, oedd yr un ola yma, efo lot yn dewis Cymraeg. Reit. Ia, so o'n i'n meddwl oedd hwnna'n rili diddorol. So, Bedd Gelert, swn i'n dweud ydy yr island. Ia, Bedd Gelert di'r island. So, da ni'n gweld y llefydd twristiaid mwy yn dewis Saesneg, a wedyn Blaenau Ffestiniog o fama. A diddorol hefyd, mwy o bobl efo ieithoedd gwahanol yn Blaenau. Y zip world eich ydy? Ia. Ia, so mae'n diddorol gallu gweld, obviously, di siopa i gyd ddim yn cynnig gwasanaeth yn Gymraeg, ond da ni'n gweld yn fama, mae'n rhywle fatha Pwllheli a Blaenau, mae bron i hanner y bobl eisiau'r gwasanaeth yma. So, da chi'n gweld beth dwi'n meddwl, defnyddio'r data i kind of cefnogi rhywbeth, almost i profi pwynt, really. A ia, da chi'n gallu defnyddio fo i unrhyw beth, really. Sorry, just to checkio, os o cwestiynau yn y chat, da ni'n iawn? Oh yeah, just recorded, okay, so mae Nia on top of that i gyd. Okay. Yeah, so yr un math o beth eto, so fy siŵr fydd yr un yma yn eitha amlwg. So, outdoor activity. Llanberis. Yeah. Shopping. Pwllheli. Yeah. A wedyn gwyliau wedyn amlwg yn Aberdaron. So da ni'n gweld profile y llefydd yma
yn reit glir wedyn. So y data arall sydd ar y system ydy data symuddion. So bear with us, mae hein wedi cael ei osod ym mob man, ond di'r data jyst ddim ar y system eto. So obviously mae'r platform patrwm, mae o am ddim, ond mae yna lot o waith yn mynd i fewn iddo fo. Mae yna gwelliannau dod o hyd, ond mae o yn broses. So dyma enghraifft o'r data fydd ar gael, sydd ar gael yn Llanberis ar y funud. So, da ni'n gallu gweld tymheredd yr aer, da ni'n gallu gweld yr humidity, sorry, dwi'n gallu cofio'r enw Cymraeg o'na. Mae hein i gyd ar patrwm yn Gymraeg, a'r particulate matter, so y llygredd, really, sydd yn yr aer. A beth sy'n diddorol am yma, da ni wedyn yn gallu gweld gwahanol trends, so wrth i'r humidity neu'r air temperature newid, weithiau da ni'n gweld newidiadau yn y llygredd, so os di'n bwrw, di hynna'n golygu mae mwy o bobl yn mynd yn eu car, os di'n oer, dyn nhw'n cynnal tân yn y tŷ, so bethau fel hyn. Ond da ni hefyd yn gallu defnyddio hyn, fel o'n i'n deud, kind of i profi pwynt, so os da ni eisiau gwneud ymgyrch aer glân, so trio cael rhieni i cerdded i'r ysgol efo'r plant, da ni'n gallu mesur ansawdd yr aer, a trwy dangos y data a sut da ni actually yn gallu newid trwy beidio mynd ar car gymaint. Mae lot haws kind of cael bobl i newid i ffyrdd o feddwl, os dyn nhw'n gallu gweld y data, gallu gweld bod nhw yn actually gallu gwneud gwahaniaeth. So dwi'n meddwl, wrth symud ymlaen, fydd hwn yn rhywbeth really bwysig a really defnyddiol. Hwn bach yn ffynnu, so Llanberis, dros noson tan gwyllt, da ni'n gallu gweld y llygredd yn mynd i fyny, tra oedd bobl yn obviously cael tan gwyllt. So dyma sut mae'n edrych ar patrwm, jyst i chi gael atio nhw wedyn. A'r ffordd mae'r synwyryddion yma'n gweithio trwy system o'r enw LoRaWAN. So, da ni wedi gosod pyrth LoRaWAN hefo y WiFi, a be ydi o, mae'n ffordd o trosglwyddo darna bach o data dros pellter hir, so mae'n kind of fatha radio waves, a beth sy'n gret, maen nhw yn mynd dros pellter rili hir, so mewn ardal wledig mae hyn yn gallu bod tuag at 10 km. Dyn nhw'n defnyddio lot o bwer, so mae'r batteries yn gallu para am blynyddoedd, neu maen nhw hyd yn oed yn gallu cael eu pweru gan solar hefyd. Ac unwaith mae yna porth, fel mae yna yn rhan fwyaf o trefi rwan yn Gwynedd a Môn, mae unrhyw un yn gallu gosod synwyryddion i pa bynnag defnydd maen nhw angen. So, na i sôn mwy am y kind of use cases mewn munud, ond mae hyn yn cyfle really gwych i chi hefyd. So, mae rhyngwyd y pethau yn gwahanol synwyryddion, gwahanol pethau sydd wedi gysylltu. So, Internet of Things yn Saesneg. A dyn nhw'n gorfod cael eu gysylltu trwy LoRaWAN, mae hyn yn gallu bod trwy WiFi hefyd. A mae'n ffordd, really, fedrwch chi'n cael tref smart heb ein, basically. Mae'n ffordd o cael bob dim yn rhedeg yn really smart. So, cael bins, hefo symwyryddion, cael symwyryddion ar bob math o bethau, a wedyn cael dashboard i weld kind of be di'r sefyllfa, gweld, da ni am y parcio yn fama, mae'r diffyg yn iawn, ond mae'r bin angen i wacio, bob dim fel yma mewn un lle. Mae hyn jyst yn enghraifft o dashboard. Mae yna gwahanol rei fedrwch chi cael off the shelf neu mwy kind of bespoke. Dych chi hefyd yn gallu cael systems lle dych chi'n cael alert os mae'n rhywbeth o'i le. So mae yna really kind of unlimited possibilities hefo hyn. Na i sôn chydig bach mwy amdanyn nhw. So, fel o'n i'n deud, gwella ansawdd aer yn achos defnydd really gret. So, hefo'r, bod mae bach controversial ar y funud, hefo'r panthau traffig isel, ydyn ni yn mynd i gweld bod
bod newid y speed limit i 20 yn mynd i cael effaith ar ansawdd aer, so mae rhai bobl yn dweud bydd yr aer yn mynd yn waeth, rhai bobl yn teulu fydd mwy o bobl yn beicio, so byddwn ni actually yn gallu gweld beth sydd yn digwydd yn lle jyst dibynnu ar anecdotal neu ar pethau kind of inflammatory yn pethau newydd, bobl yn gweiddi ar ei gilydd. So, really defnyddiol os ydych chi eisiau gwybod beth sydd yn actually mynd ymlaen. Cymharu setio ddata, gweld beth sy'n cael effaith. Cyfri ymwelwyr, so obviously, da ni wedi sôn am defnyddio WiFi i cyfri bobl. Mae yna ffordd arall hefyd, sef defnyddio synmyreddion Internet of Things. A mae hein jyst yn defnyddio beam bach, so os da chi'n torri y beam, da chi wedyn yn cael eich cyfri fel person. So di hein ddim chwaith yn ideal. Obviously, hefo'r ffona symudol, maen nhw'n tueddol o peidio cyfri digon, a fy hein, maen nhw'n mynd i gyfri bob dim sy'n mynd heibio, basically. So, os chi'n mynd yn ôl ymlaen 10 gwaith, da chi'n cael eich gyfri fel 10 person. Ond mae yna ddefnydd iddyn nhw, so mewn siop neu mewn safle treftadaeth neu ar gyfer rhyw fath o ddigwyddiad. Yn enwedig os oes issue health and safety neu fel oedd na efo Covid, kind of limitio nifer o bobl sy'n gallu mynd i fewn. A benefit hwn really ydy fod o yn ddienw. So, da chi'n mynd gorau wneud y stwff kind of GDPR i gyd efo hwn, mae gyd i sortio. Hefo'r Wi-Fi, da chi ddim yn gorau wneud y stwff GDPR, achos mae Menter Môn yn wneud o i chi'n barod. Ond mae hwn jyst yn rhywbeth kind of easy fit, really, os da chi eisiau monitro footfall rwla ar wahân. Un o'r achosion really da ar gyfer busnesau ydy defnyddio symwyreddion i lleihau tosga arferol. So pethau fatha toiledau. Os da chi di arfer efo gyrru rhywun i llai toiled bob awr, da chi'n gallu cael synwyreddion just i ddangos fod y drws di agor y cae hyn o weithiau. So dim byd kind of invasive yn y toilet, ond jyst i ddeud, actually, mae yna 20 o bobl di fod i fewn, so well i fi fynd i checio fo rwan, neu actually, sa neb di fod yna heddiw yma, so dwi'n rili angen mynd i checio fo. Yr un peth efo'r biniau, hefo rheoli pla, so mouse traps, mae bobl yn lle mynd rownd safle sy'n gallu bod yn masif i checio bob un. So nhw jyst yn cael text i ddeud bod un o'n nhw angen i checio. A rwla da ni wedi gweld hyn yn cael gwahaniaeth masif ydy monitro cadwyn oer. So fridges a freezers mewn busnesau. Mae'n nghefndir i mewn bwyty. So dwi'n gwybod maint o waith ydy o bob dydd. Os gennych chi 20 o fridges a freezers, cofnodi y tymheredd bob un. Dwi wedi cael sefyllfa lle mae rhywun di arwyddo i ddeud bod nhw wedi checio. Ac mae bob dim di mynd off achos bod y fridge di malu. So mae bobl yn colli miloedd o bunnoedd trwy sefyllfaoedd fel hyn. So mae cael system fel yma yn gallu helpu, gallu safio amser i staff, gallu canolbwyntio ar rhywbeth arall. So, da ni'n gwybod bod na broblemau efo staff mewn rhan fwyaf o llefydd rwan. Ni'n gallu cael digon o staff yn enwedig mewn llefydd bita. So, just trio kind of gweithio y mwy smart yn lle gweithio'n galad. Really torri allan jobsys kind of repetitive yma. Heb kind of amharu ar safon y gwaith. So'r un kind of peth efo synmyreddion ar drysau. So, dwi'n meddwl mae yna rei yn Llanberis ar y bad achub. Mae bobl yn rhoi nhw ar cabinetau diffyb hefyd i atal nhw cael ei... Wel, obviously, da ni angen gwybod os maen nhw'n cael ei ddefnyddio, ond hefyd os mae rhywun jyst i agor y drws, da ni angen gwneud yn siŵr efo bob dim yn iawn. Mae hyn yn really ddefnyddiol ar getiau, parciau, ffermydd. Mae'n dda i gallu kind of gweld y llefydd sy'n cael ei ddefnyddio. So, os mae yna gyngor sy'n talu amdan sawl parc, wel, pa rei sy'n cael ei ddefnyddio,
lle dyn ni angen gwario mwy o bres, pethau fel la, yr un peth efo llwybra hefyd. Um, a ie, fel yn dweud, mae hein yn gallu gyrru alert allan hefyd. Mae IoT yn really ddefnyddiol hefo'r cost of living crisis. So fel da ni'n gwybod, biliau really sy'n effeithio ar busnesau. Mae lot yn dweud, wel, sgan i'm amser i meddwl am smart, dwi jyst yn trio cadw'r gola ond trwy kind of buddsoddi a trwy gwario chdi bach o amser yn sortio pethau fod yn mwy efficient, mae hyn yn mynd i cael yr effaith gwell ar y busnes yn y tymor hir. So yeah, mae lot o kind of studies am hyn, am maint o cyfrifol ydy adeiladau am allyriad carbon, a faint o well da ni'n gallu neud hyn really trwy lleihau ddefnydd, trwy monitro swyddfa, falle, a jyst defnyddio gofod a resources yn mwy effeithiol. So mae hyn yn gallu bod mor syml a jyst rhoi rhywbeth ar y radiator i monitro tymheredd ac i troi o lawr a i fyny'n automatic. Cael goleuadau sy'n mynd i ffwrdd unwaith da chi'n mynd allan o'n stafell. Jyst pethau bach fel yma sy'n gallu cael effaith mawr. A parcio di un o'r problemau mwyaf da ni'n clywed amdan lle bynnag da ni'n mynd, really. Bobl yn deud, o, sy'r cyngor jyst yn rhoi parcio am ddim, so hyn yn really helpu'r stryd fawr. So obviously, trwy monitro parcio a monitro footfall a monitro footfall o fewn y siopa hefyd, da ni'n gallu dangos os di hyn yn gweithio neu beidio. Da ni hefyd yn gallu dangos os oes a broblem, so os oes a diffyg llefydd parcio anabal neu diffyg mae'n llwytho, da ni'n gallu jyst rhoi y sensor bach yma mewn bae parcio i monitro faint o aml mae o'n llawn, neu rhoi o os oes a rwla sy'n bobl yn parcio illegally rwla, da chi rili angen stopio'r broblem yma, mae yna modd i osod un o hein, a wedyn fydd swyddog parcio neu yr heddlu yn cael yr alert i ddeud bod yna rhywun yna. Mae hyn yn gallu gweithio ar sgil mawr hefyd. So, os oes a maes parcio hefo symwyryddion, sa chi'n gallu dangos i yrwyr trwy app neu trwy awryddion smart lle mae yna slotiau ar gael. So, di bobl ddim yn gorfod gyrru rownd a rownd yn chwilio am rwla. Di bobl ddim wedyn yn rhoi loads o CO2 allan trwy dreifio rownd. A wedyn mae data o'r system parcio mae gyd yn gallu cael ei ddefnyddio i addasu fatha prisiau, so os dyn ni'n gweld, son fawr o neb yn parcio yma ar dy llun, ond mae'r siopa gorau, so be am rhoi parcio am ddim ar dy llun. So trwy cael y data o unrhyw beth fel hyn, da ni'n gallu cychwyn neu penderfyniadau smart, cychwyn kind of hyrwyddo'r tre mewn ffyrdd gwahanol. So just yn bras, yn y dyfodol, mae'r technolegau yma yn mynd i really helpu torri costa gweithredu heb torri safonau, helpu ni dyrannu adnoddau yn y ffeithlon, lleihau allyriad y carbon, trwy wneud arbedion ynni, a defnyddio data i arwain mentra a'r glân a theithio llesol. Sorry. A dyma rhai o'r pethau sy'n digwydd yn barod dros Gwynedd. So, arwyddion digidol yn rhywbeth mae lot trefi hefo diddordeb mawr yn, so mae hyn yn gallu bod mor syml a just hysbysebion arnyn nhw, bodoedd lleol, neu kind of hybiau digidol hefo bob math o capabilities. So, chi'n gallu charge ffôns arnyn nhw, gallu cael screens interactive o bob math o bethau. Ac enghraifft o hyn ydy ffram a digidol. Da ni wedi rhoi fyny trwy prosiect Mae Gwynedd a Môn.
So mae un di mynd i Pwllheli, dwi'n mynd siŵr iawn sut mae hyn yn mynd, os di wedi cael i osod eto, ta os dyn nhw dal yn gweithio ar yr ymgyrch. Ond rhywle mae wedi gweithio'n rili da ydy yn Gweld yn Blaen y Ffestiniog. So mae Gweld wedi cychwyn ymgyrch turn left ers tua blwyddyn, ac oedd un o'r swyddogion wedi bod yn y gweithdy a wedi deud oedd hi wedi arfer casglu leaflets o'r siopau i gyd yn y dre i roed ar hysbysfwrdd. So rwan, trwy peilota y sgrin yma, mae'r menter cymdeithasol, so cwmni bro yn Blaena, yn uwchlwytho unrhyw hysbyseb, a mae o yn mynd at y sgrin yma yn syth. So unrhyw beth, mae unrhyw busnes jyst yn gyrru'r hysbyseb a mae'n mynd ymlaen. So dyn nhw'n gorfod mynd i casglu hysbysebion, dyn nhw'n gorfod printio beth allan i mynd ar y bwrdd. A mae'r sgrin yma yn cael ei arddangos lle mae pobl yn ciwio i fynd i fewn i Gweld. So maen nhw'n gallu gweld beth sy'n ymlaen yn y busnesau, lle i aros, lle i fita, a maen nhw'n cael ei annog i ymweld ar stryd fawr yn lle jyst gwario'r pres i gyd i fyny yn Gweld. Ac wrth gwrs, da ni'n gwneud dim byd heb cymharu footfall. So, mae Gweld yn rhannu data footfall hefo ni. So, da ni'n gallu gweld pa ganran obviously, da ni'n gwybod dyna'r un bobl ydyn nhw, ond pa i gymharu hefo faint o bobl sydd yn Gweld, faint o brysur ydy'r stryd fawr. Ac ydy rhywbeth fel hyn yn cael effaith. So, yn anecdotal, da ni yn clywed bod hyn yn helpu. Mae bobl wedi dweud wrth y busnesau, dwi wedi gweld hwnna yn Gweld a dwi wedi dod i lawr. So, mae'n early days, ond da ni'n clywed pethau positif iawn amdan sut mae hyn yn gweithio. Prosiect arall da ni wedi bod yn gweithio ar ydy cymharu footfall siop neu fusnes penodol hefo'r stryd fawr. So mae hwn jyst yn esiampl anonymous. Obviously, da ni byth yn rhannu gwybodaeth busnes efo pawb, hefo neb heblaw os dyn nhw wedi gofyn neu os dyn nhw wedi eisiau dangos oedd y case study. So be da ni wedi wneud, oedden ni wedi rhannu spreadsheet ar gwefan ni, lle mae unrhyw un yn gallu defnyddio i rhoi y data o patrwm o'r stryd fawr, a wedyn unai i rhoi footfall busnes i hunan neu yr income. So mae hyn yn galluogi busnesau i weld sut maen nhw yn kind of wneud i gymharu â'r stryd fawr. So mae hyn yn really pwysig achos fel ni'n gallu gweld yn y graff yma yn mis Ionawr, mae'r busnes yma, mae'r income yn kind of mynd hefo y footfall sydd ar y stryd a'r busnes. So mae'r busnes yn cael, maen nhw'n gwneud yn gret, really, os nhw'n cael hanner y bobl sydd yn y stryd i fewn. A mae'r income yn adlewyrchu hyn. Wedyn, da ni'n gweld yn mis Awst, mae footfall y stryd yn mynd i fyny, ond mae'r income actually yn mynd yn waeth. Bobl dal yn ymweld â'r siop, ond dyn nhw ddim yn gwario gymaint. So mae hynna'n really diddorol i'r siop kind of cymryd step yn ôl. So nhw ella heb di sylweddoli bod yna opportunity yn fanna. Ond os dyn nhw'n gweld, wel, mae yna mwy o bobl ar y stryd fawr, ond di heina ddim yn gwario yn siop ni. So be da ni wedi fethu efo yma, ydyn ni angen mwy o arwyddion ar y stryd fawr. Ydy o'n busnes sydd yn anelu at bobl lleol, ac ella mae'r bobl lleol yna ar gwyliau yn mis Awst, a felly ella sy'n nhw'n gallu cynnig rhywbeth sydd yn apelio at y bobl sydd ar y stryd fawr. Obviously, sy'n nhw hefyd yn gallu defnyddio'r data i ddeud, well, actually, mae yna lot o bobl yn dod i fewn i'r siop, ond dyn nhw ddim yn gwario. A mae hyn yn pethau, ella os o gan rhywun hunch, ond ella os nhw ddim yn sylweddoli fod yna broblem heb edrych yn fwy fanwl ar y data yma. So mae hwn yn beilot, da ni yn cynnig benthyg o'r dyfais yma i chi cael ddefnyddio, neu da chi'n gallu just
wneud o manually trwy defnyddio y spreadsheet sydd ar y wefan. A wedyn, da chi'n gallu mesur effaith, so os da chi'n newid display yn y ffenest, neu os da chi'n neud ymgyrch ar gyfryngau cymdeithasol, da chi'n gallu dangos, actually, o waw, well, nathon ni roed y post yma, wedyn da ni wedi gweld y footfall yn mynd i fyny. So mae'n really cool cael y kind of insights yna. Rhywbeth arall da ni'n treialu ydy app taith gerdded. So, os da ni'n sôn am trio cael bobl i grwydro mwy ar y stryd fawr, mynd rownd y busnesau, da ni actually yn gallu gyrru bobl i lle da ni eisiau nhw fynd trwy defnyddio taith gerdded. Ac yn y tre yma, mae yna teithio cerdded yn bodoli'n barod ar tablenni sy'n gallu costio miloedd o bunnoedd y flwyddyn i printio nhw allan. Ac obviously, da ni'n trio arbed printio dyddio yma hefyd hefo bob dim. So, mae hwn yn gweithio'n rili da o'r ddau ochr, so cael bobl i fynd rownd y busnesau, da ni actually yn cael kind of clues, fatha treasure hunt, i annog bobl i browsio rownd y gwahanol busnesau, ac unwaith eto defnyddio o data i weld sut mae hyn di gallu helpu. So, da ni wedyn yn gallu addasu y taith gerdded, ella i ddeud, o, wel, di bobl ddim really, di'r busnesau yn gweld y bydd allan ohono fo, so be am gyrru nhw i ochr yma y stryd, neu be bynnag. So obviously mae hwn yn golygu cael grŵp at y gilydd sydd eisiau gwneud rhywbeth fel hyn. Ond wedyn, obviously, gweld y buddion hefyd. Hefo lamppost yn prosiect gan arloesi Gwynedd wedig, gan rhian actually sydd ar y galwad yma. Yn Porthmadog, ac defnydd cyntaf o'r platfform yng Nghymru oedd hyn i cael adborth am y dref, am pa fath o bobl oedd yn ymweld â dre, pam, be oedd argraff nhw o dre, be sy'n nhw eisiau gweld yn wahanol, be oedden nhw ddim yn licio, be oedden nhw yn licio. Ac oedd hyn yn ffordd interactif o casglu y gwybodaeth yma. So mae'r cynghorau yn gwybod mae'n anodd weithiau i cael y bobl yma i engeijio. Yr un bobl sydd yn atab gwahanol surveys. So mae hwn yn ffordd kind of hwylus o cael y wybodaeth yma. So oedd yna arwyddion ar gwylio'n stryd, ar benciau, a wedyn gath rhian y syniad o rhoi nhw mewn caffis hefyd. So tra oedd bobl yn aros am eu coffi, oedden nhw'n gallu textio a cael sgwrs hefo, obviously, y bot oedd o, ond mae o fel sgwrs go iawn. So mae hwn yn ffordd cool o casglu data ac o weld be mae bobl yn meddwl mewn tre. Ac ychydig ymhellach i ffwrdd, dim yn rhy bell, mae Rhyl a Prestatyn yn defnyddio platfform o'r enw QR box. So, chydig fatha Hello Pods, really, a QR code i kind of cychwyn y broses. So yn Rhyl, mae yna QR codes ar hyd y dre, a trwy sganio nhw, mae bobl yn gallu gweld beth sydd ymlaen yn y dre. So pa fath o busnesau, unrhyw digwyddiadau. A beth sy'n gret am QR box, mae'r busnesau hefo mynediad i updateio hyn yn syth o'r ffôn i hyn. So os mae'n deud, wel, mae gennym ni lwyth o cacenni, da ni angen cael gwared o erbyn fory, sy'n ni roi nhw ar 50%. A os mae rhywun yn sganio QR code wrth ymyl y becws, maen nhw'n cael yr offer yna. So, really gret, achos mae busnesau pobl yn gwybod, da chi'n postio beth ar Facebook rwan, da chi'n gwybod pwy sy'n gweld o, da chi'n gwybod os oes rhaid talu, neu os dio yn talu i dalu am hysbysebu fel la. So mae QR box yn platfform really fforddiadwy drefi. Maen nhw actually yn cynnig blwyddyn am ddim i unrhyw dre. So mae'n rhaid talu fi setio hyn i fyny. So rhwng 250 a 500 i setio fo fyny. O wedyn mae gennych chi y platfform yma am flwyddyn fel tre. So mae hyn yn gallu kind of
bypassio cael gwefan os gennych chi'n budget i wneud gwefan neu beth. So mae gennym ni webinar o hwnna ar gwefan ni, so da ni'n gallu cyfeirio chi at mwy o wybodaeth ar hynna os gennych chi ddiddordeb. Neu mae yna platfform arall sy'n cael ei ddefnyddio. So mae'n obviously llwyth o platforms. Yma dwi'n canolbwyntio ar rei Cymraeg sydd yn cael ei ddefnyddio yng Nghymru ar hyn o bryd. Ond os da chi eisiau cael sgwrs am be arall sydd ar gael, yn amlwg fydden ni helpu fo hynna hefyd. Sori, dwi'n colli llais fi rwan. So mae Visitor yn app tref sy'n cael ei ddefnyddio'n bennaf yn De Cymru ar y funud. Mae'n gweithio fatha stryd fawr digidol. So chydig bach fatha QR box, ond mae o yn actual app. Ac os gennych chi'r app mewn un lle, ydych chi'n mynd i tre arall, mae o'n updateio automatically, so ydych chi'n gorfod llwytho app i bob tre fath beth. Ond beth sy'n wahanol am Visitor, so mae'r cwsmer, obviously, hefo'r app, mae'n gallu gweld y busnesau, cynigion arbennig, ond mae'r busnesau hefyd yn cael data trwy'r app, so mae nhw, so yn lle mynd ar patrwm, da ni'n gallu rhannu y data o unrhyw sylweddolion, data pa fath o dywyd, y pethau yma i gyd trwy'r app yma, so fydd y busnesau yn cael kind of overview really da o'r gwahanol bethau sydd yn effeithio ar ei fusnes nhw. Fel awdurdod lleol hefyd, fysa nhw yn gweld hyd yn oed mwy kind of bigger picture. So mae'n helpu pawb i wneud mwy o penderfyniadau. So er enghraifft, so Gwynedd yn cael hyn, so nhw'n gallu gweld pa fath o bethau sy'n effeithio ar busnesau yn un tre neu llall, a sut sy'n nhw'n gallu ymatab i helpu hyn. A ia, mae yna mwy o wybodaeth am hein i gyd. Lot mwy o case studies hefyd ar wefan Trefi Smart Cymru. So os gennych chi ddiddordeb, mae yna lwyth o gwahanol resources ar gael. A mae'r case study yma jyst i ddangos kind of y scale o faint da ni'n gallu arbed yn fan hyn. So, o'n i'm yn gallu credu y statistics yma, o'n i'm yn dall bod fod fan biniau yn cymryd gymaint i rhedeg. So, maen nhw yn cymryd 7 punt a hanner, really, y galen i rhedeg. Ac os da ni'n sôn am 25,000 milltir y blwyddyn, da ni'n sôn am 63,250 y flynedd i bob un lori. So mae grŵp datrysiadau IoT wedi wneud lot o ymchwil a maen nhw wedi gweld fod bobl yn gwacio 80% o finiau sydd ddim angen i wacio, bod nhw'n gallu arbad gymaint a 50%. So os da chi'n sôn, obviously da ni'n sôn am trefi, ond os da ni'n sôn am wneud yr arbedion yma ar sgil sir, mae jyst yn mind-blowing, really, faint da ni'n gallu gwario. A da ni'n yn sôn am safio pres, da ni'n sôn am hefyd, obviously, yr amgylchedd, ond da ni'n sôn am gallu defnyddio y pres yna neu y bobl yna i wneud y pethau eraill sydd angen i wneud. So dwi'n meddwl mae hynna'r sleid arall. Ia, so buddsoddi mewn arbedion i'r dyfodol, lleihau tasgau arferol, a da ni'n mynd sôn am amharu ar y gweithlu. Dwi'n meddwl mae gen bobl ofn bod AI, technoleg, yn mynd i colli jobs i bobl, ond da ni'n gwybod o beth da ni'n clywed gen awdurdodau lleol, gan busnesau, does da ddim ddigon o gweithlu yn yr adrannau yma yn barod, so mae jyst yn helpu kind of rhyddhau y gweithlu i wneud y pethau sydd yn bwysig iddyn nhw wneud. So mae hyn yn gallu golygu uwch sgilio teimau yma i wneud pethau eraill.
A rhywbeth sy'n rili pwysig i nodi, dwi'n meddwl, ydy da ni'n trio defnyddio data technoleg yma i rymuso cymunedau, so i cefnogi nodau y cymuned. So os oes problem neu rhywbeth, da ni'n mynd, diolch yn rhywbeth da ni'n trio gorfodi bobl i wneud, mae'n cyfle i'r cymunedau cael llais, dwi'n meddwl, a mae'n bwysig bod hyn yn cael ei yrru gan y gymuned, um, a ddim jyst bod y system yn cael ei osod. A obviously mae'r cynghorau sir yn mynd i ddefnyddio'r data, ond mae'n bwysig fod y cymunedau yn cael y cyfle i ddefnyddio'r data ac yn cael dall kind of faint mor bwysig ydy hyn. So ia, cheesy ond cyfleoedd di-ddiwedd. So be di'r camau nesaf? So cam cyntaf fel arfer ydy cael tîm tref smart at ei gilydd. A mae hyn yn catchy name, ond diolch yn really golygu ddim byd. Diolch yn gorfod bod yn bobl technegol. Dwi yn bersonol ddim yn berson technegol. Ond mae bobl sydd eisiau wneud rhywbeth da i'r tre, maen nhw eisiau gwella pethau, maen nhw eisiau safio pres, safio'r amgylchedd, so bobl fatha cyngor tre, bobl sy'n meddwl yn greadigol, technogion busnes, grwpiau twristiaeth, siambr fasnach. Dwi'n meddwl cyfle gwych i bobl profiad gwaith, kind of knowledge transfer partnerships, so falle, mentre cymdeithasol, llywodraeth lleol yn amlwg, grwpiau adfywio, rhwydwyr digidol, da ni'n galw nhw'n digital champions, ond fel ni'n deud, dyn nhw'n gorfod bod yn techy, jyst bobl hefo amser, di'r peth mwyaf pwysig, ac agwedd positif, really. So, cael bobl at ei gilydd a sôn am be di'r problemau yn y dre da ni eisiau trio solfio, a be di'r opportunities da ni ddim yn really defnyddio. So, mae yna lot o adnoddau, a lle da i cychwyn ydy llawlyfr cyflenwi trefi smart. So, mae hyn ar y wefan, a wnawn ni yrru fo allan i chi hefyd ar ôl y sesiwn. Patrwm, dwi'n really annog chi fynd ar patrwm a gweld be ydych chi'n gallu darganfod, really. A da ni yma i chi hefyd i supportio chi os ydych chi eisiau mwy o hyfforddiant ar sut mae hyn yn gweithio, ar be ydych chi'n gallu gwneud hefo data. So da ni hefyd yn adnod, so Mia di kind of point of contact chi yn Gwynedd, ond fydda i a'r tîm kind of smart ehangach hefyd ar gael ei helpu chi. A'r cwestiwn mae pawb yn gofyn os a bres. So fel o'n i'n deud yn gynt, mae prosiect Trefi Smart Cymru yn dod o dan trawsnewid trefi. So dyna ni efo yma kind of torri'r infographic yma i fyny. A da ni'n dod o dan efo mewn gwahanol ffyrdd, so mae yna capital funding, so cyllid cyfalaf ar gyfer ymyriadau trefi digidol. So mae hynna'n gallu bod yn gosod mwy o dechnoleg. Mae yna hefyd sgwrs rownd, mae hyn yn gallu golygu app, screens digidol, pethau fel yma. So mae yna gallu ar gael trwy trawsnewid trefi. Ond mae rhaid i chi gael placemaking plan yn ei le. So dwi'n meddwl mae yna waith wedi bod trwy Cyngor Gwynedd i wneud yn siŵr bod gan ardaloedd placemaking plans. Da ni hefyd wedi gweithio hefo lot o drefi, a byddwn ni'n cario ymlaen i gweithio hefo chi os da chi eisiau datblygu cynllun gweithredu smart. So be fysa ni'n neud, na i fynd trwy hein gyntaf. So mae yna hefyd lleolwyr cyllid ar wefan Business Wales, os da chi ddim yn ymwybodol o hyn yn barod, so da chi'n gallu ffeindio ffyrdd o gyllido gwahanol prosiectau. So mae canllawiau fframwaith trawsnewid trefi yn nodi bod angen i brosiectau fod yn rhan o gynllun trosfaol. A mae hyn yn rhywbeth da ni yn gallu helpu chi hefo. So, da chi'n gallu gweld ar y ddef yma y trefi da ni wedi gweithio hefo'n barod
i datblygu cynllun gweithredu. So fel o'n i'n deud, sa'n ni wrth ymodda i setio gweithdai i fyny hefo chi fesul tre a rhoi rhywbeth at y gilydd fel bod gennych chi plan i allu mynd ar ôl y cyllid. A sut mae hyn yn gweithio? Wel, dwi newydd ddeud hyn, really. Ond dwi heb ddeud monitor and evaluate. Dyna be da ni'n neud. Really, dyna kind of ar bob rhan na i adio translate i hynna hefyd, achos dwi obviously ddim yn gallu neud hynna yn gyson. Dyma be mae cynllun gweithredu yn edrych fel. So noda tymor byr, so pethau da chi'n gallu neud heddiw bore, mynd ar patrwm, cael hyfforddiant, noda canol tymor, so os da chi'n gallu identifio hyfforddiant pellach, os da chi isio, mae hynna'n rhywbeth da ni'n gallu setio fyny trwy Smart Towns, neu obviously cael mwy o dechnoleg i fewn, mae hyn yn noda mwy kind of hir dymor. Ond mae hynna'n rhywbeth da ni'n gallu gweithio trwy mewn sesiwn penodol hefo chi i ddod i fyny hefo'r cynllun gweithredu. Ac fel o'n i'n deud, lot o gwahanol adnoddau ar y wefan, lot o wybodaeth ar ein socials hefyd, ac os gennych chi unrhyw gwestiynau, da ni yma, basically. A na i stopio rhannu sgrin fi, achos ella bod o'n amser i ni ateb cwestiynau. So, unrhyw beth yn y chat? Okay, so Karen di gorau mynd. Gai. Simon, ie? O'n just meddwl rwan, ti'n sôn am taith gerdded. Ie. Lle mae hwnnw? Ydy hwnnw'n bodoli rwan mewn... So dwi heb di cael ei lonsio eto, ond maen nhw'n gweithio yn y fo'n blaen y Ffestiniog. O, dyna fo. Ie. Lle ydych chi, sori? Wel, dwi wedi bod yn gwneud lot o gwaith yn Nefyn. Oce. Ond mi o'n i wedi gwneud taith gerdded, dim ar y stryd fawr yn rhan o hwnnw, ond efo iBeacons a cool. NFC cards a QR codes hefyd, o tri technoleg yn wneud yn siŵr bod ni'n cyfro'r bases i gyd. Ond mae hyn yn mynd yn ôl rhai blynyddoedd rwan. Ond difyr iawn gweld hynny'n gweithio efo Ceri fyny fanna'n Blaena. So ydy'r taith yna dal yn bodoli yn Nefyn? Yndi mae o. Mae'n mwy fatha... Oedd yn lot o wahanol llefydd pwyntio diddordeb i anelu at, lot honno, efo y plant ysgol mwyn nhw cael weld pethau fatha gweld y cychod yn cael ei adeiladu yn y bae pan nhw'n mynd yn pas o iPads ar y llwybrau, neu oedd nhw'n cael clywed y sea shanty cerddi J. Glyn Davies, Flat Yw Pyw ag ati gan Gwynedd Glyn a... cool. Fel yna. Lovely. Ond difyr iawn, pa pryd mae'n dod i Nefyn? Nia, ti'n gallu ateb hwnna? Sori, o'n i ar mute. Wedi checio nodiadau fi fe sgwffaf hyn. Sori, mae gen i gymaint o bethau'n gorau yma. So mae'r ddiniau wedi cael ei gosod ar y 12fed, wedyn bydd y system yn mynd yn fyw ar patrwm fel ddoe i fod, so yn y dyddiau nesaf o gyfeithio, Brilliant. So, yn y dyddiau nesaf. So sa'n amser, gret, os oes y griw o'na chi yn Nefyn i setio beth i fyny, really, weld be di'r cama nesaf allan.
Ie, fysa, efo cyngor tra. Ie. Ie, sgan ddim siamper masnach fel yma. Ie, oce. A dos ddim lot fawr o siopau ddweud i gwir ar ôl yn y stryd fawr, ond ie, mae gen i menter llun, menter gwydol, mae'n ti tafan y heliwr ac ati mae'r Steddfod yn dod cyn bo hir, so Ie, so mae'n bwysig iawn bod bob dim yn ei le cyn y Steddfod, meddwl gweld yr effaith mae'n gael. Da ni hefyd yn gosod rhywbeth o'r enw Raspberry Shake. So mae actually yn seismometer, ond fydd hwn yn mesur y kind of y footfall a'r ceir mewn ffordd sydd ddim yn kind of invasive. Os mae bobl obviously yn gosod cameras smart a falle, ond fydd hwn yn ffordd really diddorol a really kind of groundbreaking, excuse the pun, o ffeindio'r gwybodaeth yma allan. So yeah, a dwi'n meddwl ar ôl Steddfod fydd gennym ni data really cool i rhannu. Ie, sut fysa ni fynd o gwmpas y peth yn nefyn i cael wneud plan a tro, place making plan, action plan. So ni'n gallu dod ata chi, wneud rhyw fath o cyflwyniad fel hyn, neu, I mean, ideally, os o bobl yn gallu dal i fyny efo'r recording, so da ni'n mynd yna, just, so da ni'n cael gwerth yr amser, kind of thing. A wedyn, nawn ni kind of cynnal gweithdy hefo chi i helpu chi roi at y gilydd. Ie, champion. Ella sa'n syniad da i chi a ni a trio ffeindio dyddiad sa hynna'n gallu gweithio. Ie, na i gysylltu efo chi os ydych chi eisiau i drafod pryd sy'n gyfleus i chi a falle ydym fedrwn ni fynd o fanna. Ie, mae hynny'n glas. Ie, oce. Brilliant. Diolch, mae wedi bod yn rili diddorol. Dwi'n llythrenol wedi gorau bod yn mewn ag allan achos bod guest yn cyrraedd. 4 gloch mae check-in fod, ond wedi bod yn cyrraedd ys 2 gloch yn non-stop. Da ni'n gwyno. Mae'n gret. Ond ia, mae wedi bod yn rili diddorol a mae'r holl wybodaeth a data sydd yna jyst yn gret. A be fedrwch chi wneud efo'r data yna hefyd, dyna di'r peth, fedrwch chi mewn ffordd ddim manipulatio'r data, ond mae o yna am ddim. Felly gnewch defnydd o'na fo de. Ie, yn sicr. Yn Llanberis oeddech chi, Elin? Ie, yn Llanberis, ie. Oce. Mae yna gynllun gweithredu'n barod yn Llanberis? Mae'r grŵp datblygu sy'n neud o de. So ie, dwi ar y grŵp datblygu hefyd. Cool, oce. Ond oedd, ie. Emily neu na siarad amdano peth, dwi'n rili gwybod beth dwi'n siarad am yn hyn. So, ella sa'n dda i ni cael catch-up rhywbryd efo'r grŵp i weld lle ydych chi arni a sut fedrwn ni helpu chi symud ymlaen. Ie, wel, dwi ddim yn siŵr iawn, achos o'n i ddim yn yr... Ond mae'r grŵp yn cyrraedd lot ar y nos fawr, lle yr nos gen i fi ddim staff i wneud y check-ins. Dwi'n sbio'r nodiadau falle, ond ia, fel dwi'n dweud. Mae o'n swnio'n rili diddorol. Diolch. Ac exciting. Ie. Beth sydd wedi... Oedd un ohonyn nhw'n Llanberis yn PT? Ie, da ni'n trio sortio hwnna allan, achos fel ti'n gwybod, mae di cael dydy, a mae'n ôl... Dyna ni feddwl. Wedyn, dwi bore yma, dwi wedi cael, di medru tracio lawr, neu chdi bach o waith detective, a di cael rhi-ffôn yr contractwr i weld, os fydden ni, dwi'n ama fe rhaid i ni symud yr access point o PT ti rôl arall, achos mae'n bosib bod y siop ddim yn gorfod am 2 flynedd, dyna di'r si. Ie, wel, mae'n o gymaint o sion gwahanol hefyd, ond achos mae'n o sion bod o ddim hyd yn mynd i fod yn fusnes, ella. Bod nhw'n mynd i wneud o fatha Airbnbs, le. Ond, dos neb wedi gweld caniatad cynllunio i newid hynna, so fel bod mae Sion yn bethau. Ia. So, pwy a wir be fydd o'n diwedd. Lot o ryw Chinese Whispers, dwi'n meddwl sy'n am Emlyn ta fi, wedyn... Ie, oes. Dwi'n meddwl bod yna neb yn gwybod yn iawn. Mae'n siŵr bod chi ar ôl siarad y contractor yn gwybod lot mwy na'r fwyaf bobl fedra. Ia, so dwi'n bwriadu ffonio'r contractor bore fory a cael sgwrs a gweld be fydden ni'n neud mwyn cael Llanberis yn nôl yn fyw, lle. Ie.
Na, o'n i'n meddwl bod un yn PT, ti'n fanna. Ond da ni allan o'r pentra, achos ydych chi'n helpu chi, sori. Da ni yn edrych ar trio cael y trefi i gyd i osod ar polion lamp. So dyna beth digwydd yn Efin, da ni jyst i atal y problemau yma sydd wedi bod yn digwydd. Da ni'n dysgu tra da ni'n symud ymlaen. So gobeithio geith yna i sortio yn ddiam. Mae gyd yn swnio'n really exciting. O, diolch. Os yna rhywbeth arall, bydden ni helpu fo? Cwestiynau? Nes i fethu bit ar diwedd yna, yn llythrennol, mae pawb wedi bod ys 4 gloch, ond os gair fideo recordiad. Definitely. Unrhyw cwestiynau, just cysylltwch fyny. Gret. So fo'n diddorol gwybod sut i fynd ati ar y dashboard leg i ddefnyddio'r wybodaeth hefyd. Ydyn ni'n gorau gwneud hynna drwy'r grŵp datblygu rwan hefyd? Na, yn gwbl. Mae o i gyd yn hollol mynediad agored. So, na i roi link yn y chat. A mae yna hefyd sesiwn arall lle mae Paul sydd wedi creu y platform yn dangos ffyrdd o ddefnyddio'r data. So mae o'n mynd i fewn i'r kind of spreadsheets o stuff. Ond da ni yn bwriadu wneud mwy o training o'r fath yna i helpu bobl wybod sut i delio efo data os nhw heb cefndir yn efo kind of thing. Na, so hynna'n gret. Achos fel dwi'n deud hefyd, dwi'n gwybod, ddim yn siarad amdano fo yn y grŵp datblygu, ond eich bod o'n dall na mwy na mae'n gallu gyfleu o ran Emlyn a Rob, achos dydy o ddim yn, dwi'n siŵr bod yna ffordd, mae ffordd da chi wedi glir o'r rwan yn swnio yn lot gwell na be da ni wedi gael yn grŵp datblygu. Ond ddim yn nhw'n gret, a dwi'n eisiau lladd arnyn nhw o gwbl. Ond ia. Mae'n anodd i egluro, ddo. Yndi, na, yn sicr, achos, be da ni wedi gael, di bod na rhyw sgrin yn mynd wrth ymyl stesion wyddfa, a fyddi pawb rhywbeth bynnag nhw eisiau ar y sgrin. So plan ydi, ar ôl y peilot yn Blaena Pwllheli, symud nhw i'r lle newydd. So mae Llanberis ar y waiting list. Gret. Exciting. Sorted. O, sori, mae rhywun arall yn Dros fan. Sori. Sgwrs chwi am eiliad. Os a beth arall? Meddwl nhw'n ni orffan 5 munud yn fuan, os oes am cwestiynau arall. Fydden ni anfon y link i'r recordiad i pob sydd wedi gorfod mynd o falle hefyd. Gret. Wel, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr. Wel, eich chi'n fuan, gobeithio. Diolch. Ta-ra. Diolch. Ta-ra.